Mejuah-juah man bandu, kerina kam warga GBKP, i japa pe kam ringan. Genduari kami tim Retreat Center nari mereken tole renungen perpulungen jabu-jabunta bas minggu enda. Mari sibuka kerina Pustaka Si Badianta. Perpulungen jabu-jabunta bas minggu enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 19 ayat 23 seh 29. Perbahanen Rasul-rasul 19 ayat 23 seh 29. Adi enggo idatndu kerina, ogeken kami man bandu i bas ingan enda nari. Perbahanen Rasul-rasul 19 ayat 23 seh 29 bagenda nina katana. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus, erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh i jenda katana. Kekelengen Tuhan, khusus i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, lit sada topik si enggo isikapken gerejanta, e me i bas pengembangen entrepreneurship, janah alu tema bas minggu enda kembangken usaha si mehuli. Tentu ope seh kita kari ku bas topik si enggo iaturken gerejanta, mari sinin lebe kai kin latar belakang si terjadi i bas bahanta enda. Tentu da kam sidah jenda, menarik enda me bage, erkiteken lit je persoalen usaha si terancam erkiteken pelayanen si Paulus. Erkiteken Paulus mpebelang Injil ras nuriken maka patung e me manusia si nepasa ras labo lit kuasana, mababana usaha si irintis Artemis bage pe ras teman-temanna terancam. Erkiteken kai? Usaha Artemis ras teman-temanna enda bergerak di seputar barang-barang pirak si ipake jadi perlengkapen ibadah. Tentu sidah adi bas bahan enda da kam i Efesus sanga si e nina agama si memuja Dewi Artemis enda seh kal majuna ras hampir e agama masyarakat kerina la saja i Efesus, tapi ku Asia pe. Janah tentu usaha seputar perlengkapen ibadah jadi bisnis si menguntungken. Erkiteken jaman si e da kam megati ibereken kuil nari ibere souvenir-souvenir, ntah pe jimat bage man baban pemeluk agama enda. Tapi alu khotbah Paulus, si ngatakenca maka patung-patung e manusia si nepasa. Sementara pemahamen kalak Efesus, patung Dewi Artemis enda nusur i langit nari. E ikembangken. Tentu adi lit anakta gelarna Diana, enda rehna arah gelar dewi enda ndai. Jadi, kekelengen Tuhan, enda enggo semacam lit geraken massa, ma bage kin, alu kedok agama, tapi situhuna alasan utamana e me bisnis. Jadi kam enda melala terjadi bas kegeluhenta, ma bage. Jaman enda pe melala sijumpai bage. Kedok agama imanfaatken alu mbue tujun. Lit deba manfaatkenna kedok agama alu tujun politik, lit deba manfaatkenna agama alu tujun bisnis, ntah lit deba pake kedok agama alu tujun-tujun si deban. Enda imanfaatken sanga si ndai, seh maka nina kuta e guntar. Erkiteken memang adina tema-tema agama isentuh, melala masyarakat si sensitif. Tapi renungenta i bas minggu enda labo fokus ku bas si e, bas bahanta enda usaha Demetrius terimbas alu penginjilen si ibabai Paulus. Sementara dakam, topikta kembangken usaha si mehuli, enda semacam persinget man banta maka mbue situhuna faktor si banci erbahanca usaha-usahanta terimbas. Enda mungkin man bandu kerina perpulungen Tuhan, sebahagian besar kam lit nge enda si kena imbas situasi COVID-19 enda, ma bage. Kami pe kena i retreat center enda. Akibat pandemi enda, jalan 3 bulan retreat center enda tutup. Erkiteken memang pemerintah pe la izinkenna adina usaha si sifatna bagi usahata enda beroperasi. Tentu enda adi berkepanjangen, sada persoalan si serius. Yakin aku, i bas situasi enda kam pe ngenanami ka nge alu melala macam bentuk usaha si deban. Kai dage si arus sibahan? Dakam lit sada ungkapen ngatakenca, kalau manusia tidak berubah, kalau manusia tidak dapat beradaptasi, atau kalau manusia tidak dapat mengikuti perkembangan zaman, dia akan punah. Tentu enda si khawatir kita. Nah, cuba siinget-inget kekelengen Tuhan. Kai-kai saja usaha-usaha si lanai pernah siidah. Nah, cuba siinget-inget. Aku anak-anak marenda dakam, rusur kubegi perbinaga minak lampu naik beca ia di Tanah Karo ah, becana lain ras beca i Medan. Tamana tong bas beca ndai, "Minak, minak, minak," nina i, dalanina kerina ganggang. Situkur, "To tukur minak lamputa anakku," nina orang tua, erkiteken sanga si ndai, umumna kita make kompor minak lampu. Tapi kenca program pemerintah gas, bene kerina minak lampu ndai. Tentu bisnis seputar si e enggo ka bene. Kai deba, ingetndu bisnis si bene? Aku kuinget nge pernah danak-danak aku, eta nina bapa, "Nelepon kita lebe," nina. Nelepon ningen e ku kantor Telkom, labo rumah nari, ku kantor Telkom, erkiteken sanga si ndai telepon rumah pe langa bo piga lit. Lawes kita ku kantor Telkom, ngengkol ka bapa bagi ngengkol sepeda. Jadi engkolna ka pesawat telepon ndai, krek, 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 nina, ngaloi operator. Operator e i ge kam enggo lanai lit. Ah, ndai nukun operator, "Ku nomor piga sambungken?" nina. "Nomor si enda," nina ka bapa. "Tertiba kam tisik, tutup lebe gagang teleponndu enda, tutup." E maka sora kering nina, e maka tersambung. Kenca si berubah. Telepon rumah enggo ka menjamur. Telepon rumah enggo ka bene. Genduari enggo ka telepon genggam. Enda kam melala hal si bene. Jenari banci sidah mbue dahin si deban si bene. Umpamana seputar telepon ndai. Gelgel melala wartel, me bage warung telekomunikasi, menjamur japa pe lit wartel. Banci kita ngantri je ertelepon. Biasana ndai kam, lo kita ndekah-ndekah setahan bas, sabna ngisap kang kalak si nelepon ope kita, jadi sedak bas ah ndai. Lit ka je kipas anginna ka je kitik ka da kam. Ndekah-ndekah seka kita kena banci ka kembung ka beltekta. Gundari wartel ndai enggo masap kerina. Mana lit wartel. Kai deba dahin si enggo bene? Jasa pengetikan. Marenda mesin ketik, kerpak kerpuk, kerpak kerpuk, je ka banci ka sibereken kai man ketiken, enggo bene kerina ndai. Nane lit. Si mbaru-mbaru, umpamana, si mbaru-mbaru bene. Agen perjalanan, ntah pe travel agent. Erkiteken gundari, enggo me kalak banci berangkat sendiri, enggo pang kalak e ku ja pe sisada. Erkiteken booking hotel pe enggo lit aplikasina, map ntah pe peta perjalanan pe enggo lit aplikasina kerina. Kerina enggo imudahken, tentu efek negatifna melala lapangan pekerjaan si bene. Kai ka deba si bene, banci ka sinen umpamana si mbaru-mbaru denga. Adi gelgel kita masuk pintu tol, lit je tellerna i gerbang pintu tol, gundari enggo lanai lit. Tentu piga kap nduah ndai lapangan pekerjaan si bene. Gundari enggo pake kartu saja kerina enggo banci erdalan alu mehuli. Tentu ke depan pe lit ka nge enda kari piga-piga usaha si bene, apai ka imbas coronavirus enda. Kai dage si harus silakoken? Kekelengen Tuhan, mungkin pernah ka nge ingetndu, mbue secara serentak sanga si ndai toko-toko ntah pe retail, perbinaga-perbinaga si enggo tutup usahana akibat belanja online enda ndai. Lapak lanai merga gundari. Adi gelgel lapak man sewan bage mehergana, pajak isediaken penyedia tempat seh kal tinggina, biaya keamanan man galaren denga ka. Tapi gundari enggo banci kita erbinaga rumahta nari. Contohna GBKP enda banna aplikasi Tigata. Adi kami Sibolangit enda tiga lit, Tigata lit. Erkiteken membatasi kontak fisik antara manusia ras manusia, tentu adi belanja kalak ku tiga, apai ka ia enggo zaitun, mbiar ia, ya tentu arah aplikasi itaruhken ku rumah. Bage. Enda bakal menjamur. Tapi tentu lit ka nge kari sisi negatifna, mbue kari dahin si bene. Tukang foto keliling, nai da kam rusur nge reh kalak bage ersepeda ntah erkereta ifotoina kita. Gundari enggo kerina kalak beluh moto. Arah HP enggo erfoto kalak kerina. Gundari piahna kai pe enggo fotoina, bage. Kebaktin pe ia fotona, ngataken saya enggo kebaktin. Celus pe ia, ope daramina betadin, fotona lebe, bage. Adi marenda da kam betadin nge lebe, adi guling kita enda foto lebe bage, mesur pe, nina pe fotona nge lebe, bage umpamana. Adi gelgel ope man ertoto kita lebe, gundari ope ertoto, foto lebe, bage, foto, nca je ertoto, e maka man. Macam-macam lah adi gundari akibat perkembangan enda. Tapi mulih kita ku bas bahanta enda ndai, tentu kai si harus sipersiapken ke depan. Enggo lit ndai turiken kami piga-piga dahin si bene. Ke depan pe tentu lit ka nge kari si bakal bene. Efek COVID-19 enda sikurangi nge enda lalap perjumpaan. Tentu alu bage melala nge enda kari dahin-dahin si lanai siidah, umpama resepsionis. Uga banci resepsionis lit lalap, adina kontak ihindari. Tentu e bakal hilang. Akuntan. Akuntan pe kemungkinan bakal bene erkiteken aplikasi akuntansi enggo seh kal buena. I bas HP-ta enggo melala istilahna ibahanna, dompet Andalas, neraca keuangan rumah tangga, macam-macam je ibahanna. Tentu enda memudahkan kita tading input data, banci i-print. Pekerjaan-pekerjaan si bage pasti bakal itadingken. Pustakawan si njagai perpustakaan. Gundari enggo e-book melala beredar, janah gundari enggo melala beredar e-book alu kapasitas si ringan. Jadi banci si download janah alu flash disk sekian giga saja, enggo banci piga-piga buku lit bas. Tentu kekelengen Tuhan bagi semalna i bas kegeluhenta enda, kai pe sisi perubahan si terjadi lit rusur bagi pedang bermata dua ia ma bage. Lit rusur sisi positif si hadir, lit ka sisi negatifna si reh. Tentu i bas bisnis pe bage. Adina i bas bahanta enda ndai, adi si Demetrius, tentu bisnisna enda bisnis si kotor. Bisnisna enda seputar memanipulasi kalak, gelah tetap memuja Dewi Diana ndai, ntah pe Artemis ndai, tapi ujung-ujungna gelah bisnis Demetrius tetap jalan. Enda kategori bisnis si tidak halal lah menurut kami. Tentu bas jamanta enda pe melala nge si e terjadi. Kai dage banci si ukurken kita warga GBKP i bas situasi pasca COVID-19 enda? Kai dage bisnis si pilih kita, si mehuli, si ngena ate Dibata, janah bisnis e sesuai dengan perkembangan zaman enda? Bisnis kai dage si harus ikembangken keluarga-keluarganta kerina? Enda kan perlu si renungken alu mendalam. Kai bisnis si memenuhi persyaratan enda ndai? Sada persyaratanna e me, la rentan ia soal keselamaten, pai ka enda kontak antara orang ke orang harus dihindari. Tentu enda harus dipikirken. Si peduaken, bisnis enda simpel, sederhana pengerjaanna, banci sikerjaken rumah nari, umpamana. Atau si peteluken, bisnis enda sangat dicari dan dibutuhkan oleh orang banyak. Janah si terakhir, bisnis enda ngena ate Dibata. Tentu enda penting jadi perenungen mendalam man banta. Dalam rangka tema entrepreneurship, tentu kita sebagai warga GBKP iperluken nge enda kreativitas si luar biasa. Mengatasi COVID-19 enda ibutuhken kreativitas si luar biasa. Aku ndai pagi-pagi ndai kubaca sada artikel si cukup menarik, nina bahkan berlian muncul karena tekanan yang luar biasa terhadap karbon. Si teras-ras karbon enda kan mbiring. Tapi erkiteken pressure, tekanan si luar biasa man karbon enda, ia berubah, ihasilkenna berlian-berlian si berharga luar biasa. Kepeken, lit sada hukum bas doni enda, di dalam tekanan, manusia akan menghasilkan berlian-berlian. Gundari kita tertekan, baik secara ekonomi, tertekan kita i bas bisnista, finansial, tertekan kerina erkiteken COVID-19 enda, tapi efek positifna tentu ipaksa tekanan enda ka kita menghasilkan kreativitas-kreativitas baru si mendukung bisnista. Ke depan pasti muncul berbagai bisnis-bisnis yang baru, ras yakin aku warga GBKP, khususna kita kalak Karo enda, kalak si kreatif. Kita kreatif tuhu-tuhu. Banci kai pe si kembangken guna mendukung ekonomi keluarganta. Bagenda me kuakap kekelengen Tuhan si banci itambahi kami sebagai bahan renungenndu i bas perpulungen jabu-jabundu i tengah-tengah keluargandu masing-masing. Mejuah-juah man bandu kerina.